Torunia. Z Torunia. Zagramy dla was potężnego rock'n'rolla i proszę, bawcie się tutaj. Zobaczymy, kto przyjdzie z plaży na co pierdolisz, bo już były takie sytuacje. O, właśnie była pani zaproszona. Często będzie zagrane. Uwaga, gramy. Hej! Poproszę siebie więcej. Będzie szybciej, będzie głośniej. Dajcie na przodu i na tyły tutaj. Panie kolego, słyszę. Na przodu trochę więcej. Dobra? Ale czego? Wokalu. Głównego wokalu, podobno na zewnątrz nie ma. I tutaj trochę główny wokal na odsłuchy i na zewnątrz. Podobno nie ma wokalu. Głównego. I z mojej strony, jeżeli mogę poprosić też wyzwijanie wokalu. I jedziemy dalej. I zabawa trwa. Witamy przyjaciół, raz, dwa, trzy. Halo, Toruń!
Może być przekazywana. Znaczy Dawid, tu został plecak, w razie co jest taki plecak, no to był placenkę. To jest, ale tutaj został wstępny. Super fajnie, ale żeby nie sprzęgało. To jest... Kolego, hej kolego. Tak, sorry. Że 3 numery bez w ogóle przodu, tak? Bez przodu, tak. No dobra, dzięki, że mnie w końcu pogłuszyłeś. Ale bez ściągnięć poproszę. Podejrzewam, w dół. Dobra, ale minimalnie główny wokal na odsłuchu, minimalnie. Minimalnie. Ścisz trochę.
bardzo.
jeszcze lepiej. Uwaga! Poznań. Zobacz, co zaczęło.
To był zaskok. Kill the poor. Gonna feel free again. I like to dream when you mislead the way. Set bonds on the screen today. Let's go, let me rock this whole thing. Let's express and dance away the night. Ah, kill the poor. Kill the poor. Kill the poor tonight. Kill the poor. Kill the poor. Kill the poor tonight.
To by było na tyle. Dziękujemy. Studio 2. Cześć, na razie. Cześć. We'll be right back.
Halo. Kto lubi disco? Repertuaru Sławomira. Sławomir. Grega z gitara, Serek, bas, Marcin Pro, bębny, a ja nie grałem na niczym. Cześć, Szymano, bardzo nam było miło, cześć. Raz, brawa, słuchajcie, jeszcze raz brawa, studio was z Torunia. Coś mi tutaj jest najważniejsze. Pamiętajcie, że żebyście my tutaj mogli być, żebyśmy my dla was tutaj mogli być, żeby to się wszystko rozegrało, trzeba się zrzucić na zrzutkę. Na tej imprezy zrzucamy się tutaj przy stoliczku, serdecznie zapraszamy. Kto nie ma jeszcze opaski żółtej na nadgarstku, serdecznie zapraszamy. Zrzucamy się na te występy tutaj wspaniałe.
Dziękujemy Studio 2, a za chwilę Delnowo Rockers, a przedtem jeszcze wręczenie nagród w zażywaniu tabaki, piciu wódki i piwa na czas. Przypominamy, że ktoś się dorzuci tutaj do naszej imprezy, otrzymuje na barze zniżkę na piwko. Piwko dla niego jest za 10 zybli. Zapraszamy. Halo, jeszcze jedno, chwileczkę, jedno słowo. Zapomniałem zaraz, jak się tu nazywamy. Bardzo dziękuję przyjacielu, kolegom za użyczenie nam co nieco. Bardzo dziękujemy.